Due mamma, madonna e marita, due mamma, vecchie vite, bacca, bacca, che dove sta? Era di mangio quella mattina, quando ho tradunato una bella bambina Ed era bella e così preziosa, solo a guardarla sembrava una sposa E quando la portai a casa mia, facemmo una gran festa e l'allegria Appena finito di mangiarci siamo messi tutti a ballare Mi disse ora adesso, perché andiamo a letto E lei che sono a corpo, o quanto è grossa Sembrò di abbracciare la baccarella E la luna mi alzomare, mamma mia, mamma, ridare Figlia mia, tu da dare, mamma mia, bezzati tu Grazie